Ngeke ngibone isithombe sakhe. Ngeke ndangena phaa kuthathuwalo. Akekho uthathuwalo phaa phambili. Nomama besingazi unicele lapha. Bezawuncama sibhabhisa bedini. Ukuba sinise niyobona umama walo nothathuwalo bekonene phaa. Sithemo sabantu abakhoza kulo mabandla aphansi kwesiqalekiso. Amabandla abaxa bevula amehlo babona izikhokelo zabo zifuthiwe. Nawe ngoba insindiso yakho yaqhubeka na xa uzijonga akukhuli spiritually xa ukhonza kwibandla elinefoto yomntu. Into la usube sizikhokho nomuntu okudlalwa ngaye kulo muntu. Nawe sibonile uba uthathuwala kananto. Sathona uba masicele phaa kuye kuba bengenanto. Usindile uthathuwala. Ingabonyana abayimosha abesithi isandla zethu. Siyambulela ke uThixo kakhulu. Okwesibini nokwesithathu siyacela kwaba bantu abaneemoto ezilapha phandle abazobhaptizwa. Apha etimini sineemoto ziyi-5 zethu ezawunikela ngazo zikwazi ukulayisha abantu elibhaptizeni. Ityebile le timu ineemoto. Asithathi nje izandla zethu. Le timu inantoni? Imoto zinhlanu zophuma nje etimini zilayitshe no-driver abakhona basetimini. Tyebile uhambeni khona? Zaphuma no-driver abayo abahlanu neemoto zayo ezihlanu layitsha abantu. Eyesithandathu imoto yaseBhedi. Awukuthi tata phaa emva anisukume ikhapule esukeBhedi eya izobhaptiza. Andena ngenyawo zihlobo zam sino-TikTok apho. Online nje mahlobo. Kukho abasuke eGoli uthatha iflight ukuzobhaptiza eMthatha. Ngoba njengoba abantu baseziphunzana baseMthatha bengayiboni into la amazwi ayayibona. Ukuphila alento ishunyayelwa. Lo muntu lo uzofika ngomgqibelo. Celile sitenga sitha sathatha into ngomgqibelo. Wathi tata ndihleli ndimamele. Njengoba befota abafana nje uyayiva yonke le nto siyithetha. Aba bazalwane ngabantu abebekhonza kuTikTok bekhonza le revival. Niyamazi uDick? Nanko omnye umama ngophakama amapahla ecala. Nala mama utsalwe yilaa nto la bafana babephethe laa nto idlulisa umyalezo kude from ecala ukuze abantu baseziphunzana ngabe nako zilandulela kuthi amen ukhona. Siyabonga umama uMphephu. Umama uMphephu uyevela bephumile okweli bicala mama uMphephu. Awukubona izandla la. Awuthi ubunganiwe emayikho ngqine ungangena nyanga. Akethini izandla. Siyambonga kakhulu uThixo bathandekayo. Sicela ke bonke abanemoto ke ndibone izandla zokuba ngaba nibabini kulaa moto niyalibhaptizwa imoto mose encinci layisha abantu abahlanu ngo-driver. Andithi? Yes. Double cab layisha abantu abahlanu ngabantu ngo-driver. Ndicela ukubona abantu ke abazawuthi add kule number osowunayo u-addisha abantu. Siyacela abantu abangekabhalisi kulaa mzalwane for ubhaptizo base amagama abo phaa kwenze basazi uba sinabantu abangaphi
kweze basifaka abantu yegama lenkosi. Amen. Uthi phako yam akangena abantu phakama isandla sakhe akwamukela Yesu. Uyazwamukela and abantu phako umsikole space yeke kufuqala ndikulibele nabo buso educate phakama isandla sibabona kuba niyafika kube 5 yethu ngemoto zenu. Phakama isandla ndinibona 1 2 hello 2 3 bathathu abantu abanemoto aninamoto emthatha abafike thina. So abantu abaya embaptizweni abanemoto bazodrive imoto zabo. Siyeva madibe ngolo hlobo. Abantu abaya bazodrive imoto, abangena moto bazongena kwimoto zeteam. Iteam sinemoto zina 20 abantu. Sithatha ifortune lighter ngapha nemoto enkulu kuzozena imoto zenu. Kuba umshumayeli ayikho imoto enkulu kwegqitha leyam apha kwezizelo kuba ndingumshumayeli. Andinicelanga mali yayo futhi hayi nditsho proud loo nto bayivele kuni ivela kusimakade. Sizawuthenga ibhasi ngoku yethu. Sizawuthenga ibhasi kwele kwasingamane sinicela imoto zenu zimise nje ibhasi. Sinalo ibhasi. Siyabulela bathandekayo, yonke imoto ekhoyo ungayishiye ekhaya uze nayo yegama lenkosi. Masifundiswe lenkosi yegama lenkosi. Suvalisisa emnyango ingekaphumi icawe yegama lenkosi. Sizobalekela kuwe themba lendaloyo Lonke sizobalekela ndaloyo gege themba lendaloyo sizobalekela Sifunda incwadi kaMateyu chapter 28 verse 19, incwadi kaLuke chapter number 14. Abantu ke xa bebhaptizwa kubhaptizwa abantu abakholwayo kuYesu. Abantu abakholwayo ngabantu abadele konke okweli hlabathi. Ngabantu abadele konke abakuthandayo ngenxa kaYesu. Umuntu xa engancamanga nto akakholwa. Ukukholwa kukukholosa ngezinto ongaziboniyo, uzethembe uzibambe njengento esikhoyo. Now verse number 19. Kangoko hambani niye kuzenza abafundi zonke iintlanga. Ngabafundi aba babhaptizwayo. Umfundi ufull time ekukhonzeni uYesu. Akangomlandeli wabantu, ngumlandeli kaYesu. Akalandeli cawe, ulandela lo mntu uYesu noba ngaphoxa ngabantu. Akathini akasoli Thixo ngokuphoxwa
ngabantu. Lo mntu ke kuthiwa ulandela Yesu. Xa uzoba ngumfundi, uqale uncame izinto, uncame ubomi bakho. Hambani niye kulo lonke nenze abantu babe ngabafundi. Ngoba ngabafundi bakaYesu ababhaptizwayo umoya wengcwele. Ngabafundi bakaYesu abanelungelo lokuthandaza kuThixo. Ngabafundi bakaYesu abazophila impilo engafaniyo nephilwa lihlabathi. Kuthiwa ke lo mntu makabe ngumuntu okholwayo. Funda. Kangoko hambani niye kuzenza abafundi zonke iintlanga zibe yinhliziyo kaThixo, uthanda abantu balandele unyana wakhe. Senhliziyweni kaThixo uba abantu bazi uYesu, baqaqelwe abantu uYesu, bamqonde abantu uYesu. Funda. hambani niye kuzenza abafundi zonke iintlanga, nibabhaptize. nitsho nibabhaptize. Le nto yokubhaptizwa luphawu lokubangwa. Uyabangwa, ubangwa kuThixo. Xa ukholwa uguquke kakuhle, lungasunyayelwanga ubhaptizo, uyalufila, uyaluva uba ikhona into engekenzeki apha kuwe. Oku bomntu ekhaya ateselwa zizinto athi ngithuba mna zange ndenzele usiko. So nokukholwa uJesu uyeva xa usindisekile, ikhona into engenziwanga apha kuwe, abanye abayenziweyo. uMarko 16 verse number 16, verse 15 to 16. Khawuleza. Okholwayo kwindodana unokuphila okuphakade. Okholwayo kholwa kwindodana unokuphila okuphakade. Hambani niye kwihlabathi lonke, nivakalise iindaba ezimnandi kulo lonke elimiweyo. nawe ukholwayo abhaptizwe, ukholwa ziindaba ezimandi, abhabhatizwe. wasindiswe. Xa into ekwenza ubhaptizwe lukholo. Bhaptizo uyikulo ungakholwa, because ukholo lunezinto elikushiyisa zona. Whatever chapter 11 verse 24, uyalishiya ilizwe xa ukholo. Lukholo olukwenza uncame izinto ozithandayo, ezithandwa nguwe, usiname. Ukholo. So nalungekho ukholo, ukhonza kukwizinto ezikukhanyelayo ungumzalwane. Verse 24, khawuleza. Ngokholo akuba mdala uMosisi abasangavimi ukuba kuthiwa ungunyana wala intoba ungunyana
wentombi kaFaro waseJibhita. uMoses akabaza abazali bakhe. uMoses akahlalanga nabantu bakowabo. uMoses waziphalisa, wasubomo obuthambileyo buntofotofo. Kodwa uMoses kasele fikelwe lukholo, wala ukuzibandakanya nabantwana bakaFaro. Lukholo olumenza umuntu angasalungi ezweni. Lukholo oluphumula abantu kweli lizwe. Uba abantu bengangenwanga lukholo, bakhonza bonakele. Ukholo ke sihlobo sam, kuverse 1 wanencwadi kukukholosa ngento ezingabonakaliyo. Awuphathi oyile namanzi omprofeti kawukholo. Awuphathi ityuwa nekhandlela lomntu kawukholo. Awukholo uphila nje. Hallelujah. Awukholo. Bonke abantu abasumayela igama likaYesu besebenza ioyile namanzi abakholo. Endaba iyo le nto thina siyishumayelayo. Amen. Because uYesu akanakuncediswa. Jesus. uThixo akanakwelekelelwa zizitho ezivelwe ebantwini. So lukholo wala kaselukholo uyala ukunxiba ngendlela engeyiyo. Ukholo lufanele lomdala ma. Xa umdala hayi ngexesha abantu banamhlanje abakhuli. Yabona manje abantu bakudala thina ngoba sikhula kwela xesha. Nokho manje umuntu ongumama befika kwistage esithile abentombazana bokuphila njengentombazana. Kodwa umbona uba le ntombazana seyindala kudadewabo, kuthiwa dadewabo kuyo. Xa seyikudadewabo neeloko ezi ziyehla. Iloko lomdala uqandwa yi-age. Amen. Ngoko amaxhegwazana asemthatha ahamba ngethayithi akakhuli. Akakhuli amaxhegwazana asemthatha ahlala etywaleni ahamba ngeebhulukhwe, ezibhulukhwe ziyaxega ngoba akusekho mntu apha. Into nayo akukhulwa. Kube kuyibi ke ngoku uba nasecaweni fika behamba ngeebhulukhwe neethayithi, kusho ukuthi abancedwanga yi-age, abancedwanga nanguYesu. Banqanywe yi-age, bathi sebekhulile balinga nabantwana babo. Kuthayithi abantwana, kuthayithi unina, kuthayithi ugogo. Kuthayithi ugogo, uhamba ngebhulukhwe yakho ugogo, nentombi ahamba nebhulukhwe nomzukulwana nesisukusuku sakhe. Akukhulanga ugogo, kwangakhula intombi, kwangakhula abazukulwana. Banameke ke besebesecaweni, bathi uYesu ngaphakathi bathathe sebenjalo. Baqanywe yi-age, baqanywa nguYesu. Umuntu wanamhlanje akekho othandazayo ebhaptizwe kulamangcwele ahambe ngethayithi nebhulukhwe athathe enomoya ongcwele. Akekho nefeyiki, nomoya ongcwele wasefeyiki, unomoya ongcwele wase-Assemblies of God, unomoya ongcwele wase-African, nomoya ongcwele we-ministries. You don't have the original. Oh Jesus. Iyekwazi ukukunxibisa, iyekwazi ukukukhuza, iyekwazi ukuthi umdala ngoko hlukana nezi. Jesus. Nowecawe unocawe italisana ungubani wena? Unocawe unxiba njenge-prostitute, uphethe iindaba ezinje, hamba edolophini abafane bahamba besithi berhalelana nawe ngobuze, uthi uphethe into eyiyo. Hayi, wathola umoya wesonto, umoya wesonto unaye, ukwazi ukugqokisa
sikushumayeza lona lino hayi. Awunxibi ngohlobo othanda ngalo. Awuvumelani nendoda, uvumelana nezwi. Indoda yami ithanda nxibe kanje. Enaphi wena? Abafundi bakaYesu bayancama ngabakhohlisi abangabuye kuhamba ize, ngabantu abangena nyani abangashumayeli inguquko, ngoba xa uguqukile uyohlwaywa, uyakhuzwa. Funda ntombi msithandaze, thandizangaze. Uyabona xa uqonda uba ndifithi kweli phazamile ukuthi mandiyobhaptizwa ujika ngoba uzawukhuzwa. Abavangeli ivangeli elasikhula esoleni ivangeli elakudala elasikhula esoleni. Ifuna ke niyeke imali zenu. Yona ngiyole boyini yobande nganiva. Umkamuyeza. Umkamuyeza idalana. Uzathenga lonke. Umkamuyeza. Umkamuyeza. Lani tula ngemilomo abaninga vuwa ngabantu abanyayiloza. Nafunda le verse ithi wakuba mdala. Yini wena ungakhuli ngakho? Yini ungakhuli? Kuyakhulwa evangelini. Uthi madoda nimkhumbule efika, niyamkhumbula efika, niyamkhumbula efika. Inkosi wayengenzi. Kutheni wena ufana qengeleke iminyaka ubani usibalisele baso uneminyaka ule cha kunje? Kutheni ungakhulu? Wafi kunje usenje. Nebuthu. Kuthi uyakhula kodwa niyamule kufika. Oh mama wayeke befika umntwana intombazane efika engile kanje. Bamthatha bamthi. Ubone kusasa bemphathele isikhethi ezingathi sitala. Xibapha mntana. Yalungiswa. Ile yabaprofeti nabapostile yalungiswa. Kuba nina ninabefundisi nineking. Nilokumka. Aninabefundisi nilokumka. Nezihlalo zabo zihlukile. Bathengele ukusofa. Hlale bodwa babonakala ukumkani. Baneswekile batya iswiti nenatsika nepower. Bayagula. Bayalala. Kwabantu abazana amadala abona 80 ton akanikwa powerade, akanikwa switi. Kunikwa abantwana. Ngoba eli lelivangeli ayilindwe. Alikho ivangeli elingembeko elithatha ibeko leyinika abantwana. Thatha abantu abadala abasemva. Amadoda abadala, amaxhego namaxhewazana akanikwa nto ezicaweni zenu. Yiyo ngento nangoku nedivorce abefisweni wadivorce mpela abanasibusiso. Sithole isibusiso beka umuntu omdala emva. Alikho ivangeli elingembeko. Ubeke ipower rate umuntu ophilileyo semtha. Ube ipower rate nesweet ixhegwazana eneswekile. Kuthiwa inkonzo kaThixo lodwa. Xa
ningabhaptizwanga nguMoya Oyingcwele nifike evangelini nikhonza lo undwebileyo wavula inkampani yakhe. Naw ukukholwa kuyanceda ke xa ufika kwiinto ezinjalo ubone uba ayonkonzo kaThixo. Ungahlali kwinto enje yokhangela inkonzo. Inkonzo ayinamntu wayo ekaThixo. Ukungena ecaweni yofellowship ecaweni enamantu epha ukhonza uthi ndizozinikela kule cawe, uzozinikela under curse, uzinikele emntwini ubona uba yeyalo mntu le nto ivision yakhe nawe egonene nomkakhe. Uthi wena ndizozifaka ngehloko ukwazi uzozibulala kuloo nto. Njengoba siyemanzi nje sisabantu abakholwa, kuba abakholwayo bazawuyiqaphela le nto ndiyithethayo, bayibone bayibaleke ngenyawo. Futhi sizawusiphula maninzi lo ezifake evangelini ezinekhono. Soze ungabikho corrupt kwenza kuloo nto. Soze ungabikho corrupt kwenza njalo. Soze ungabikho corrupt. Khawuleza ngebaba, khawuleza. Ngokholo. Ngokholo. Akuba mdala uMoses. Akuba emdala. Amasonto avume. Angavume. Ukuba kuthiwa ubunyana wentombi yokumkhala waseJibhuti wakhetha ukuhlupheka. uMoses wakhetha ukuhlupheka. Ukholo luyakwehlukanisa nezwe. Utheni wena sisiye ezulwini kodwa umnintsi ezweni? Izulu lingapha kodwa umnintsi kweli cala. Ihambo yakho ingapha, impilo yakho ingapha, izinto zenza zingapha, indlela ogqoka ngayeli cala. Lilizwe uyanini ezulwini. Ufike uphakamisa ukuthi usindisiwe kodwa ukhuli kule nto uthi yakuyo. Moses akuba kudala wala apho wakhetha ukuhlupheka kunye nabantu bakaThixo. Kuhlupheka kunye nabantu bakaThixo kunokuba axhamle isono. Kuba umntu axhamle isono nokuba ngumzuzwana nje esityiwa nje umzuzwana. Ngoba isono sesomzuzwana abaninzi unyathela phezu kwawo bebehlizo banophinde babuye bazincede. Lapha ayengapho asikho isono, bahleli egwethweni sesomzuzwana. So noba ungahlala 100 years umzuzwana, kuba ukuhamba kwapha unophinde kwazi uyele entweni erayithi. Futhi ingcikifo kaKristu wayithatha njengento ebaluleke ngaphezu ayiphatha njengento ebaluleke ngaphezu kwayo yonke into, ngaphezu kwabo bonke ubutyebi baseJibhuti, phezu kwayo yonke into eyakhe yanobunewunewu. kuba wayenethemba choose to suffer, khetha ukuhlupheka kulobu butyebi. kuba wayenethemba Wayinethemba lomvuzo ozayo. lomvuzo ozayo. Verse 27. Ngokholo uMoses wayisiya eJibhuti. Iyasiwa iyiphutha ngumntu okholwayo. Ilizwe uyalisiya. Masingaliboni ilizwe upheka iBhayibhile. Ukholo lukusiyisa izwe nokwenama kwalo. Oh Jesu. Njabulo yeli lizwe uyisiye. Ngokholo wasiya ngokholo. uMoses wayisiya. Ukholo thunalo kodwa ihlabathi uhamba nalo. Siyalisiya eli lizwe. Sikisilapha phezu komhlaba.
Singaphili njengabantu balapha. Silapha. Siphila. Kodwa senze izinto njengabantu balapha. Asigqoki njengabantu balapha. Khona izinto zamajita esehlukaniswa nazo mhla safika kuKristu. Sibona amajita aphethe iBhayibheli namhlanje. Bantu abasumayela bengaxhabi nasesihloko. Bantu abasumayela benxiba ibhuluku esifana nezamaphara. Yamadoda xa ifikile uYesu ubahlukanisa nehlabathi. Ngoba ofana nehlabathi usisitha noThixo. Ayishiya iyiphutha. Akenza njengoyiphutha isenze. Wayishiya ehleli iphutha. Wayishiya ngokholo. Waphuma. Nkosi ngiqalile uhambo lwakho. Oluthiko thisayo. Lubheka lona. Zulwini. Sengahlukene nami. Nehemiah chapter 4 verse number 1 to 2. Na ukholo lukushisa izwe. Uyazi baba kona abantu abadlalayo. Umuntu akhuphe ishumi kodwa engaphili kakuhle. Akhuphe imali yentsha athembeke umfundisi. Kodwa ezazi ukuthi lizo kuyadlala. Nethemba iminikelo yakhe yomvulela izulu. Nethemba ebishumi zakhe zokunceda imali ayisayi ukuthethelela. uJesu uthi masu baniyonikela nithi nesesendleleni ikhumbula bakhona into elinayo mhlawumbe ninendawo nabantu ulibeka phansi umnikele kule ndawo ukhumbule ungawuzisi abantu
Awuzizi. Awuvumelekanga umnikelo umuntu ongahlambulukanga. Hayi ngiba uthi hluphekile. Uthi kafuna imali yakho, ufuna wena. Urich. Ngeke ukwazi ukumnyoba uThixo. Ngeke ukwazi uzinyoba zonke into zalapha. Ziyanyotywa zalapha. Azinyotywa zalapha. You cannot bribe God. You can bribe your pastor. Yes, Lord. Because umfundisi wakho ulambile. Thank you. Na mawusindiswa uvuswa umuntu wangaphakathi. Kuvuka isazela. Uthi xa uyokhonza ungakhonzela abantu. Ngoba uzozuza nto. Khonzele wena. Yes, Lord. Njengoba uhleli kweso situlo nje, insuku zakho zibaliwe. Awuzazi wena. Phakathi kokufa njengolapha. Umculo wasewesilithi phakathi kokudliwa kobomi sikwa sekufi wahamba nokufa njengolapha. Uyawubhubha udlala icawe. Iqiniso lifikile walidelela. Akekho ngazikhulula ngaphandle kwakho. Awunokhululwa ngumuntu, khululwa nguwe, amaqhinga kuwe, inyani kuwe, leli kuwe. Noba ungahlabele uzenzise emveni kwayo yonke lento uyabuzwa nguwe, hayi ngomuntu. Uyophelela mina lento yenza. Awubuzwa mina udinga umuntu azakuxelele wena ngokwakho mathatha amangqina angqinele umuntu xa ekholwa naxa engakholwa. One, xa uthi uzibiza ngokukholwa uThixo lutho naye akakwazi. Usathane lutho wamshiya uyakwazi uba wena udlizono ngowakhe. You are under i-authority yakhe. Okwesithathu, umuntu okungqinela nguwe. Umoya wakho, isazela sakho siyakwazi uba wena uphile kakuhle. Siyakwazi uyi-fake yekholo wena. Now xa uselibhaptizwe, you take ukholo. Ukholo lubonakala ngokushiya izinto, hayi ngokuhamba icawe. Thengisa ukuthi zibenhle. Bheka ecaweni. Ufana namasino ebholeni. Eyakho indawo yokonwaba icawe. Eyakhe ibhola. Indawo yokuchitha isithukuthezi kwabantu. Ibhola, ithaveni, icawe. Unesizungu, andiyokhoba ecaweni. Mawufuna uThixo ubheka kuYesu. Kuba indlela kuYesu. Uba wawa wasindiswa waze wawa. Ubuyelana necawe uYesu umbeke ecaleni uyelana nenkonzo. Soze uyithole relationship noThixo. Because icawe lokuthandaza wasithi singabefundisa kusoze kuxhumanise noThixo. Only one man edibanisa umoya noThixo, uKristu lo muntu. Bukwane empakamo wathi uzazi ba wawa wenza ngathi zanguwe. Aba bantu bakhonza nabaza kusebenzisa bekugqilaza ngamandla asecaweni ngoba ukhona umoya wasecaweni kulo ungena kuwo xa ufika kubantu okhonza nawo bese amandleni uthi xa ukwakho ungabi namandla. Enkonzweni powerful kwakho into nje elali ngenamthandazo. Na ufunda lefesi ukholo xa lungekho bajoyine usindiswa abantu. Bajoyine bayithanda because ayithanda le nkonzo kathathu walo uyayithanda. Ayithanda le nkonzo kamkhulu. Uthanda nje uba inomuntu omdala. Ayijoyine ngenxa yomuntu omdala. Kodwa ngisho uYesu angamfuni uYesu kathathu walo. Afuna uthathu walo. uYesu akamfuni. Thanda uthathu walo. Ngenele nje mna uthatha. uYesu shunyayelo wabekweni bakhe. Shunyayelo wacaciswa
Angamfuni uYesu kaDadewala, afune yena. Yes, Lord. Ukwamakholwa angamakholwa enkonzo nalilikholwa lase-Faith Mission. Akana Yesu wakho. Faith Mission ushayela uYesu, kamtholanga uYesu, wathola i-Faith Mission. Ngithanda izimbulu, ngithanda ifounder yakho, ngithanda ubawuphenyi, ngithanda umphilisi. Ungena enkonzweni ngezizathu sokuthanda umuntu, kanalo uthando lukaThixo uzakwenza izimbo. Ngelishwa lo muntu ungene ngolo hlobo akusenyula ikomiti zecawa uyenyulwa akhokhelele ecawa akagenanga uYesu akazalwanga ubajoyinile lukhona olusenza sibe under i-authority kaKristu. Khawuleza ntomam, khawuleza. Ngoko ke lumkani. So yiyo lento kuthiwa xa uzobhaptizwa funeka ube uyakholwa. Lumkani. Ngoko ke lumkani. Nesixhosa sidala masoyike ngoko. Hleze uthi ekubeni kusasele idini lokungena ekuphumleni kwakhe kubekho bani kuni ongathi asilele kuba sizishunyayezibiwe iindaba ezilungileyo kwanjengabo. Lathi kodwa ilizwi lothaba lingadibananga nje nokholo kwabo balivayo alabanceda nto. Abancedwa bonke aba xa kushunyayela uthando kuncedakala labo lithe xa lishunyayelwe baludibanisa nokholo uthando. Luba nesiphumo kwabantu abaphulaphula udumo balithatha ngokholo. Kodwa abantu baphulaphula udaba nje baselishumayela nje bangakholwa. Isiphumo sokwehluka kukho abatheka belimamela udaba lwenkosi baluhlanganisa nokholo. Lwathaba baludibanise nokholo labahlambulula labanceda labatshintsha kuba badibanisa udaba nokholo lwabo. Oh, Jesus. IBhayibhile bathi sishunyayezwe nabo iindaba ezilungileyo. Lathi kanti bona bazive iindaba ezilungileyo bangasikholwa. Basuka bavela nto yimbi yabantu. No. Kuba thina siyakholwa siyakungena ekuphumleni ngoko nangokathe abakholwayo bangena ke ekuphumleni. LukaJesu linamandla ludibene nokholo lwakhe. Yona nto yenza into yoba abantu babheke emanzini ngabakholwayo. Bakhona abalivileyo udaba kodwa ukholo khange babe nalo. Iziphumo zifana. Uncedwa kukulihlanganisa nokholo. Uyela kuMarcos Yandasa. Yebo Nkosi, ndiyavuma. Ngiza kuwe, ngiyavuma. Yebo Nkosi. Ngiza kuwe, ngiyavuma. Yebo Nkosi, yebo Nkosi ngiza kuwe Jesu wami. Ludibana nokholo udaba lumenze umuntu ashiye ilizwe elithatha. Ngasilizwe elithatha. Angathi sesendlini kaThixo akhumbule ilizwe. Angathi seshumayela kodwa ilizwe alikhumbule. Ake shumayela kodwa ilizwe alikhumbule. Ukholo likusisa izinto manje uzithanda ma. Likusisa izinto.
usinqaba. Bathi abantu bephila ukhonza nabo kodwa ungafani tu nabo, ungafani nabo, wehluke. Bafuna abantu ukawa nabo, kanti wena uncedwa yintoni? Nadibanisa udaba nokholo. Umuntu okholwayo bazalwa uyaphucuka esitweni. Umuntu okholwayo uyasuswa kuThixo kwezona zinto ebekade zikhonzile. Uyawancama amanye amandla, landela amandla ongazange wabone ekusebenzela. Uyadela izinto okhule uzazi, udibane nokholo uzincame. Inkosi ndilandela lento. Uhanjiswa kuko ngoba le ndaba yokusindiswa akunamuntu oyaziyo ngaphandle kwalo oye wakholwa yamngena. Lolu daba olubheke ezulwini akho muntu ongakunika yona icace ngaphandle kungenwe yiyo ikucacisela indlela ebheke ekhaya. Xa ungakholwa bathe aba beluvile uthaba kwanjengathi sonke, kodwa bona ngenxa balufe nje abakholwa ludaba. Alubancedanga bekhona, azibancedi indaba ezilukileyo bezishumayela abantu. Funda sithandaza. Lowo ukholwayo abhaptizwe, wasindiswa. Usindiso lubalwa ngaphesheya kobhaptizo, because abekho abantu abangafumani usindiso bengedlulanga kula position yamanzi. Why? Phaya kuyaguqukwa xa kuyiwa phaa, kuhlanjululwa izono xa kufikwa phaa. Ukuba ngaba amanzi awatholanga, impilo le yakho awuvumi kubhaptizwe, wena ikucacisa mhlophe iBhayibhile uba awukazinikeli ngokupheleleyo. Uyamthanda uThixo kodwa awuvumi nawo nezinto ezikuxakileyo ongafuniyo nazo. Ngoba amanzi ngawabantu abakhomite bawunikela ngokupheleleyo, abangazojika. Chapter 9 verse number 23 Luka. Chapter 14 verse 25 Luka. Ngokulandela Msindisi wena chithikazi bekutela komsamo ngokulandela Msindisi wena chithikazi ngoba bonke bekutela komsamo ngokulandela Msindisi wami, ngokulandela wena chithikazi ngoba bonke bekutela bona komsamo ngokulandela
Na ukholo ukwenza uncame. Verse 21, verse 23. Uyasuke wabhekisa kubo bonke wathi, osukuma endithanda ukudilandela. Kuba ngumfundi kaYesu. Ukuba uzincame. Funda lo. Osukuma ethanda ukudilandela. Osokuba ethanda. Bona sincame. Enye yengozi ebangela abantu bakhonze uYesu ngalendlela bamkhonza ngayo kukuza kuYesu kuba ubaleka amadimoni. Uyayeziwe futhi into yoba thatha uYesu uzawuphangela. Wena ujoyina uYesu kuba ufuna kwenzele into awuguqukanga, awubonanga zona. Ujoyine usibiso kuba uhluphekile. Andide uhluphekile, bethwe kakhulu nguSathane. Uza kuYesu kuba ufuna ukukhulula emadimoni. Into nabantu bakushumayela abakuthandazela amadimoni esuke, ze bakunike ichance uyamfuna ukukulandela uYesu, because uYesu akenzanga abafundi bakhe kwaba bantu bebenamadimoni. Uthe akubaphilisa bonke abantu uYesu wathi izihlwele ezi osukuba ethanda ndinenzele ndiphilise wonke umuntu wami ndanehlisa zonke, kodwa ngoku osukuba ethanda ukundilandela. Ukulandela uYesu kuba uthanda, hayi ngoba ufoswa imeko. Kuba siphoxwe ngabo abantu abafoswe zimeko bengabonanga zona. Nasezitaweni afike nashunyeza uba nizawusikelela, nizoba neemoto, nizawuphangela. Akawunidinga imisebenzi, thathani uJesu. uJesu akathathelwa misebenzi nazinto, uthathelwa kuba ndiyazibona uba ndidinga ukuxolelwa, ndingumoni. Wena usithathelwa ukulungelwa. Ngaboneke zokhonza xa uthanda uhlala ndini andithi zange usikhowa wena wawuzele ukulungela nalento ibona lento ndiyikhonza la ufanele weza wena entweni ofuna izinto zakho. Nabantu ke akabhaptizwa kuba kusithiwa ubhaptizelwa just nje uba enzelwe izinto. Awungomntu wakwenzela uba kuthiwa uzawulandela uYesu kuba ekuphilise emadimoni. Yingozi ukwakhiwa kwamabandla besakhiwa ngabantu ebebegula bona. Bebegula bakuphila aphile ke ngabantu ndibaphilile baqale ngokwabantu bamphoxe uYesu ebebenzele izinto aba bantu sukhonza kufa. Yesu abantu bakhe ubebanika ichance yokuba baphilise then abesesithi kubo othandayo ke ukundilandela. uYesu ebengathi abantu ndizawulenzela izinto uba ndizawunikhonza. Bebenzela bonke abantu abadingayo. Imistake yethu ile yokuba thina sikhangela amarhamente ethu not abafundi bakaYesu. Amarhamente abantu abazokhonza phansi kwethu not abantu abazokhonza phansi kukaYesu. Abazojoyina ndithi nathi sikhonza phansi kwaYesu then fengo siyokhangela abantu abazosijoyina nathi sikhonza phansi kukaYesu then nabo siyobakhangela babe phansi kukaYesu. Kodwa siyofuna abantu abazoba phansi kwethu members zethu not members zikaYesu. Funda ntombazana, imember kaYesu iyazicama. AyikuYesu kuba igula.
ibona izono. Uyasuke wabhekisa kubo bonke wathi Yile nto umkhonza uYesu. Ndenza umsebenzi mina abadithi. Abantu bavama ukuthi ka kuthiwa uye enkozweni, athi ayigula la ifiva lathi andiye enkozweni ndiyagula. Enkozweni andiyini kuba ndiyathi uYesu simlandela thina ugula ungaguli. Indlu yakhe yiyona siyazi binokuphila. Wena xa ugula unefiva nje hayi ndikwazi enkozweni namhla ndiyagula ufanele. Because akho nto wena ekutsala ekukhwenzeni uThixo. Awunambulelo because ayikho into enexabiso akwenzele yona. Ayikho. Into enexabiso uYesu ayenzileyo. There is one thing ehlisa uYesu ezulwini. Ineqhaqa. Sisona. uYesu akahlelanga uThixo bekwazi abantu baphilisa ngaphandle kweYesu ngezange uYesu. Kuthiwa kokuqala nechibi laseBethesda i-provision kaThixo eprovide abantu babaphile bangaguli abantu esezulwini. But le yehlisa unyana wakhe into inye kuphela. Sisona. Isono sibize ukufa kukaYesu. Ukugula kubize ukufa kukaYesu. uYesu uvusa abantu bephilile. Kuthiwa ngenye imini wathi qi enayo. Umhlolokazi bethwele unyana wakhe kuphela kwakhe. Emngcwaba weqi uYesu kaseke. Kule ndaba azophuma kuyo weqi uYesu wamisa amadoda athwele isithumbu. Wachukumisa isithumbu savuka isithumbu. Engafanga because ukufa kukaYesu phila kwabantu befile uvuka kwabantu emangcwabeni akudingi bomi bakhe. Inye into ekhonste ubomi bukaYesu yile mpilo yakho yokuphila ngamaqhinga. Ulandela uYesu ke kuthiwa futhi ntombazana zincame. uyasuke wabhekisa kubo bonke wathi wathi osubethanda ukudilandela. You are not forced to follow Christ. Unyanzelekanga. Ukhona ushembe ngamlandela. Ukhona uchief nonqungu ngamlandela. You are not forced to follow Christ, but you will be punished. You will get punishment if you die without Christ. You are not forced. There is no need to do about fake the gospel of Christ. I'm full of blood. No, let's stand. Osubethanda libambe igama elithi osubethanda. And you get punishment, double punishment. Ukuba uphethe igama likaYesu kodwa uliphethe ngokuqheleka. Mangabe uhlizolo negama likaYesu uphila into oyithandayo unegama likaYesu uzokuveta double punishment. Double punishment uzoyithola because ubethelwa ungakholwa. Uthi sawukholwa ubethele ukuthi uyakholwa ungakholwa. Because there are people ababukele wena bethi uyakholwa abangakwazi ukusindiswa kuba bathi wena uyadlala. Bonke abantu abasindiswe bengasindisekanga uzothola i-punishment ezimbili wena. In fact kwalapha emhlabeni kwakho xa uphila impilo ezimbili ezimbi, phila impilo ezimbi, uphila uzenza umzali wakho, ubona kwalapha ngokusaphilayo kunzima buya khona. Osubethanda ekhaya funa selba njengoba siyebanzini nje, you are not forced ukubhaptizwa. Osubethanda and don't go uyobhaptizwa kodwa ungekalandeli. Yes, ngabalandeli aba ngabantu abancamileyo aba abadela konke bazokwenza lento ifuna kuYesu. Funda khawuleza ngoba Asubethanda ukudilandela. Makasiname awuthole umqondo usinamile makaname yena. Go
Mancame yena. Makezemva. Makabe ngumuntu ozokholisa uYesu. Makazincame. Deny yourself. Zincame. Yebo umlandele mfoka Thwabo uYesu ngazincamanga. Indaba yobudlelwano noThixo uyancama. Yona libambe ithi kayithetha ngoYesu ngobhaptizo lamanzi ithi kayichaza. Ithi ka uyobhaptizwa uyozimanya noYesu. Because uYesu ume ngathi lisoka. Ume njengentombazane wena uyokwendiselwa kule ndoda. Before usiye kule ndoda utshatshiswe nayo, ncama amadoda ubukade uphila nayo ingekafiki licele umthatho. Because awuzukwazi ungena emthathweni nalamadoda ubunawo. Awukwazi ungena emthathweni nale amakhazana ubunawo. Ubuthatha kufuneka uncame onkamanye amantombazane udade lezo tshata nayo. If you are not ready ukuncama sungena emthathweni sukuthatha ubudlelwane bukaKristu ungekho ready ukuncama. Yabona Nkosi noba ngaba kungaba noba ndikagula ayikho into endikaze ndiphinde ndiyibone ingandinceda. Ndawufela kuwe, ndawuhleba ngabantu ndibambe wena. Ayikho enye into endikaze ndiyishumayela, ndawushumayela wena. Ngiyancama. Chapter 14 verse 25 no 26 no 27 standards. Elandingamisayo ngalahla ubomi sewundivuyisile ndivuyisile ekulileni kwami kufuneke ushiye izinto uzithanda. Uthi omnye umama ethetha uthi tata ndifumene uba ivangeli limiksekile. Ivangeli limiksekanga. Kukho abantu abangazange bayifumane ivangeli. Into nabantu bayifumene bengayifumananga. Azithile. Nabo bayazazi babekho ivangeli. Into nayo bayalinganisa ivangeli. Ivangeli xa lifikile liyehlukanisa. Uba ukalibone linamandla ngummangaliso. Thina azilifunde eBhayibhileni siyalazi linamandla ngummangaliso. Ingoma esasiyicula kudala ethi iyolele nto eyandisiza eyangivusa iyolele nto eyandisiza eyangivusa iyolele nto eyangivusa selengifile. Sasingacela ukufa kuphansi, sicela ukufa sasingacela ukufa, sasicela ukufa komoya. Vuswa komoya wakho, ithemba elikhulu lisekho ithemba lisekhosini uthembela khona othembe
enkosini, enkosini, akasoze, akasoze, adaniswe. Yayiculi nje kuba iculwa, siyicula kuba simethembile. Ithemba elikhulu, ithemba elikhulu lisenkosini. Ithemba elikhulu, ithemba lisenkosini. Thembela kuyona othembele enkosini, enkosini, enkosini. Akasoze yena, akasoze adaniswe. Othembele enkosini. Lalithatha ngo-94 ndakhonza namaxhaphaza amathathu. 94 ayecula ezi ngoma. Ekhaya kunamaqili, zange ufike bazalwane ntwasi yasekhaya, zange kufike bandla lizawuthandaza. Wafika uJesu, athunza amaxhaphaza. Ithemba elikhulu, ithemba elikhulu lisenkosini. Ithemba elikhulu lona, ithemba lisenkosini. Othembela khona, othembe enkosini, enkosini. Akasoze yena, akasoze adaniswe. Culilwe nemini, nina neculilwe ngenamini. Ithomoye qha, ijayive, ijayive, iyelindwa inamini. Linamandla igazi lefana, linamandla ona igazi lefana, sile isusa zonke. Siyembaptizweni sithi ngoma sithi mina azina keyboard, asidingi keyboard. Jesu, awu madoda, sicula into eziyivayo zisusiwe. Thina sasitshisa iibhlukwe zabantu, ndikuxelela isimanga, akekho sindiswa athola uJesu waphinda alungele ukunxiba ibhlukwe eyintombazana. Yazibula leli lenu elingasusa izono lokuphume udwisuzela ngebhlukwe, usithi unoYesu omkhulu ngaphakathi. Usecaweni phofu uthi uyifake ecaweni uthi Jesus, ngeke uyibone eRoma ibhlukwe, ngeke uyibone kwisine, uyibone eTshetshi, uyibona kwabantu basisileyo badlala ngoThixo. Isusa zonke eGolgotha, eGolgotha yakhe elifa, eGolgotha eGolgotha
Oh Jesus. Eyenzeke kuwe. Thank you. Kulintwenzeke kuwe. Thank you Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Golgotha. Yabethelwa imvana yabethelwa imvana ngenxa yezo linamandla lona lila igazi levana lona linamandla lila lona Monica ikazilema lisusa zonke ninamandla lisenawo namhlanje. Thank you, Jesus. Listen now. Yabethelwi imvana ngenxa yezo wonke umuntu uyazibona. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yabethelwa imvana ngenxa singasabantu madoda abangekayifumani le experience. Egolgotha yabethelwa imvana ushanda lamakasi daleko ipapa santa lamaka. Lisena manje igazi lemvana. Hallelujah. Nina manje ushamaya ipapa santa lamaka. Ipapa santa lamaka. Imayanda libokosi. Ulungeka kuu. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you for your blood. Oh, Shamaya Naliba Kosita Lamaka. Rimaya Kasita Lamaka Center. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Agasimegenya usomu falamesha wako waluleli sadasa kwa pesulu Bobikasi lekosu Yesu.
Uikwele, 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 Yesu, uikwele. Uikwele, Boss, uikwele, uikwele, Simamate, uikwele, Boss. Uikwele, Boss, uikwele, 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 Boss. Oshabayela bakasantana, ribakasentana baka, ribakasentana baka, ribakasentana bakasentana baka. Yes, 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 yes. Power. Shambhala bakasentana baka. Ulisanda sako, ulimlomenoge. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. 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 Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Master Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Master Jesus. Yes. Sibongikasile mfana. Sibongikasile kaJesu. Eliphethe kwezinkulu. Unekasile kaphe. Sibongikasile kaYesu. Eliphethe kwezinkulu. Unekasile kaphe. Oh, thank you. Thank you, Master Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your blood. Oh, thank you, Jesus. Awesome for them to lose a tender. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Holy Spirit, touch our lives. Let our money get us. Let our money get us. Let our money get us. Oh, Siamulera Bosi Wekasna. Siamulera Bosi Wekasna. You stop us. You stop Namaka. You don't repeat. Siamulera Bosi. Siamoga. Listen,
baqoqoswa ngenxa yethu. Akulimi umhlane ngenxa yethu. Baqophosa izandla zakho nenyawo zakho ngenxa yethu. Kwahlatywa phangweni ngenxa yethu. Kwaphuma igazi namanzi. Kwaphuma igazi elithethayo. Kwaphuma igazi eliphilileyo. Kwaphuma igazi elingazange labola. Kwaphuma igazi elinamandla. Lisenamandla Nkosi. Lisenamandla. Lisenamandla. Lisenamandla okusindisa. Lisenamandla okuqina isono. Lisenamandla okusula isono. Lisenamandla. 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 Lisaphilile. Thini Nkosi. The blood that brings back the glory of the living God. Libuyisani inkazimulo kaJehova. Libuyisani inkazimulo. Lisenamandla Thixo wethu. Siyalibonga Nkosi, siyalibulela. Siyalibonga Nkosi yamakhosi. Siyalibonga. Lisenamandla okuhlamba isono. Lisenamandla. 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 Lisenamandla igazi lewundlu. Igazi lewundlu. Lelingcwele. Lachitheka lingenasono. Lingenasiphako. Igazi lemvalo. Linamandla Nkosi. Lisenamandla. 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 Igazi likaYesu. Lisenamandla. Igazi likaYesu. Lisenamandla. Igazi likaYesu. Liphilile. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Siyabonga. Siyabonga Nkosi. Igazi elikwazi ukusihlenga. Igazi elikwazi ukusitoka lisiklina. Siyabulela Nkosi. Siyabulela Nkosi yamakhosi. Ngegazi lakho. Lisenamandla Nkosi. Lisenamandla. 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 Siyalamkela Nkosi kusihlwa. Abahleli phezu kwethu. Sisazongena emanzini. Igazi likaYesu malithethe nathi. Ngoba lithethe into esingcono kunawo wonke amagazi abaphalala. Liyaphila. Likwingcwele kangcwele yasemazulwini. Kwisihlalo sokuqamabhushela sasemazulwini. Yilo lodwa laqazula laqazula ikhuselo. Ladabula amasiko. Siyabonga Nkosi. Siyabonga kuwena wethu wahlatywa ngenxa yethu. Watyunyuzwa ngenxa yezikreko zethu. Ukuze Nkosi sisinde. Siyabulela Nkosi yamakhosi. Vusisazela kulowa nakulowa. Ukuze Nkosi aphilele wena. Ukuze Nkosi aphile impilo yensindiso. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes. Yes, yes, Jesus. Yes. Yes. Yes, Uvume. Yes, Holy Spirit. Yes, yes, yes. Move phakathi kwethu. Usebuninzini bamandla wakho.
Nyalasa Nkosi ezinhlizweni zethu. Enhlizweni yalowa Nkosi, nyalasa Nkosi. In the mighty name of Jesus. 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 Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh my God. Nomuntu othi ndiyalifuna igazi lika Yesu lisusobanga ubutyala obusenhliziyweni, malisuse ezami zonke. Igazi lika Yesu lisusa amabala, bukhona lapha entendeni uthi Nkosi ezami zonke lezazithwele ngoba ndiyakhonza kodwa ndalimala ndawa yenzakala. Ngizange ndasindiswa kodwa ndiyeva likhona igazi elisusobona komuthi. Bukhona ndicela uphakamisana sakho sibe sinye, uvala amehlo akho. Lisenamandla, lisabatshintsha abantu. Bukhona othi Jesu nansi impilo yami, ngidinga igazi lonyana kaThixo. Nasi isandla mama, ngiyasibona isandla sakho. Ungabadela abantu zegazini likaJesu, asebenzile amagazi esetyenziswa echithelwa wena, kodwa ubomi bakho namhlanje busafana. Nakuthi Yesu namandla, naligazi elachitheka lingenanto, limsulwa. Uzaphambili lulezandla zakho uthi Nkosi nansi impilo yami. Yazibona isandla zakho mawami, wena uyakhonza kodwa nokukhonza isazela sakho siyakukhanyela ubungumntwana kaThixo. Ngicela uphakamisa isandla sakho dadewethu, mfowethu, nangu uNkulunkulu efunana nawe namhlanje. Othi Jesu, ngifuna ukukhonza wena ngendlela right, ngifuna ukwenza ngendlela ephilileyo. Ngicela uphakamisa isandla sakho. Ngicela sithathe la mama usiphakamisele izandla zakhe, uze lapha kungaphambili mawami, uzawubeka isandla phezu kwakho. Nawe lapha mama, ngiyasibona isandla sakho. Just come forward, uzolungisa udaba lwakho noThixo. Uyawulichithela lapha ingunaphakade lakho. Sonke sime ngenyawo, wonke umuntu eme ngenyawo zakhe. Phakamisa izandla zakho zosibili. Igazi lika Yesu sivala amehlo wethu. Ukukhona abantu kubantu ababheke elibhaptizweni abathi Nkosi, zikhona izinto endifuna ukuzihlambulula, endizibonayo uba zifuna ukuhlanjululwa. Laba basondele uba bakhona abantu abanezinto abafuna ukuzihlambulula, bameme emveni kwaba. Kulabo abantu abayemanzini abathi zikhona izinto ezithi qathatha, ezitshilekayo, ezidinga uba ndizihlambuluke. Abo bantu bangasondela ngaphambili, sibabeke isandla ngegama leNkosi. Umeme emveni kwabo nethamsanqa uthi Nkosi ikulungise. Phakamisa isandla zakho, ungafiki ulinde icawe, uyawuzibhuda izinto. Lonke inkosi eyitshilayo oza ngaphambili uzobekwa isandla.
Yegama lenkosi. Phakamisa isandla sakho thina apha ngaphambili singenza la mazwi athi Nkosi uYesu ndiyazinikela yiba inkosi nomsindisi wempilo yawo. Ndiyazibona Yesu izono zam. Namhlanje ndiyazidanela, ndiyasondela kuwe. Andenzanga kakuhle, andiphilanga kakuhle, kodwa namhlanje ilizwi lakho liyichanile impilo yam. Ndiyaphuma kweli lizwe, ndifuna ukukhonza wena. Ndiyazinikela ukuba umzimba lo wam ube yitempile yokuhlala umoya wakho oyingcwele. Enkosi Yesu, ngokundikhumbuza ukuba ndingumoni wazifela izono zam. Namhlanje Nkosi ndinikela kuwe bonke ubomi bam ukuba ubulawule ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Sicela uTata omkhulu walo azosenzela umthandazo epulela kuThixo abe sesivalele. Thatha umthela beka isandla phezu kwakho obane ababantu ngegama lenkosi uYesu. Thank you Lord. Siphakamisele isandla sethu omkhulu eseza ngegama lenkosi. Alikho igama elihle njengalo. Alikho igama elihle njengalo. Siyabonga Thixo tunamandla onke ngokuhlanje sithe nqothana nakule ndawo. Thixo tunamandla onke ukuphulaphula sisiva uthetha nathi. Sincede ke Moya Ngcwele saphuma, ungaphumi ngaphakathi kwethu. Hlala nathi Thixo tunamandla onke sakohlukana. Wena uThixo ngohlukene nathi, uhlaliseni nathi.